Näitekirjanikuna olen ma aru saanud, et selles töös on kõige olulisem asi osata pugeda teise inimese pähe, tema südamesse, et aru saada, miks keegi midagi teeb, miks keegi kedagi armastab. Ja vahel mul on tunne, et see on läinud korda. Aga ma ei saa mitte kunagi aru, mis toimub selle inimese peas, kes võtab oma prahi ja viib selle metsa loodusesse. Ma arvan, see inimene ei saa olla õnnelik. Registreeru ja teeme Eestimaa koos puhtaks.